Бусалба нах ламаз ца деш хила йиш йолуш ма бац. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة». Вайний оцу керстанаханий юкъахь йолу башхо ламаз ма ду. «ومن تركها فقد كفر». И ламаз Ӏаддитинчо керстаналла дина-кх. Иштта асхьабаша олуш хилла, ламаз дуьтуш волу стага пайхамар заман чохь тхуна бусалба а ца хетара аьлла. Оцу ламаз тӀехь уггар коьртаниг ма ду Фатихьат. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب». Ламаз ма дац шена чохь Фатихьа дешна доцург. Вукху аятехь, вукху хьадисехь боху: «أي صلاة لم يقرأ فيها بأم الكتاب فهي خداج». Муьлхха ламаз Фатихьат шена чохь дешна доцуш долу ламаз, иза кхачаме дац. Кхачам боцуш ду иза аьлла. Имам Муслима дийцина хьадис ду. Шен жайна чохь Абу ХӀурайратигара, радияллаху Ӏанху, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج». Цхьаммо ламаз дахь, Фатихьат шена чохь дешна доцуш, и ламаз кхачаме дац, غير تمام, кхачаме дац аьлла. ТӀаккха оцу Абу ХӀурайратига хаьттинера боху: «إنا نكون وراء الإمام», тхо цхьацца долу хенахь имамна тӀехьа ма хуьлу тхо. ТӀаккха деша деза олуш. فقال, цо элира боху: «اقرأ بها في نفسك», деша и хьайн дагахь мукъане деша иза. «فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», пайхамара олуш хезна ву хьуна ша, лекха волчу АллахӀа аьлла аьлла: «قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين», ас деккъа ламаз сайний, сайн лайний юккъехь, юккъе хьол. «ولعبدي ما سأل», сан лайна цо дехнарг ду аьлла. «فإذا قال العبد», сан лайно аьлча: «الحمد لله رب العالمين», аьлла аят цо дешча, хастам бу-кх, ша болу хастам АллахӀан бу-кх, Ӏаламаш кхоьллина уьш кхобуш волу аьлла. «قال الله», АллахӀа олу: «حمدني عبدي», хастийра-кх со, сан лайно олий. «وإذا قال الرحمن الرحيم», оцу лайно «الرحمن الرحيم» аьлла и аят дешча, къинхетаме а волуш, дуьненахь, эхартахь къинхетаме ву иза, Ар-Рахьман Ар-Рахьим. Дуьненахь бусалба нахах, керстанахах массарах къинхетам беш верг ву, эхартахь къаьстина ийман диллина болчу нахах бен къинхетам бийр боцург ву-кх. И аьлча АллахӀа олу: «أثنى علي عبدي», дикачу агӀора вийци-кх со сан лайно олий. «فإذا قال مالك يوم الدين» аьлча, къематден эла аьлча, къематден эла аьлча, аят дешча цо, «قال», тӀаккха АллахӀа олу: «مجدني عبدي», сан лайно вазвина-кх со олий. «وقال مرة», цул тӀаьхьа элира цо, кхечу агӀорахь аьлла, юхула: «فوض إلي عبدي», шен болх сан лайно сан кара хьабелла-кх аьлла. «فإذا قال», цо аьлча: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьгара бен гӀо а ца лоцу аьлча, и аят цо дешча, АллахӀа олу: «هذا بيني وبين عبدي», хӀара суний сан лайна юккъехь ду аьлла. «ولعبدي ما سأل», сан лайна цо дехнарг ду-кх аьлла. «فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم», я АллахӀ, нийса болчу некъа тӀе нисдехьа тхо. «صراط الذين أنعمت عليهم», ахь шайн ниӀмат делла болчу нехан некъа тӀе. «غير المغضوب عليهم», хьо шайна оьгӀазваханчеран некъ боцуш, «ولا الضالين», тилабеллачеран некъ боцуш. И аят цо дешча, «قال هذا لعبدي», хӀара сан лайна ду-кх, «ولعبدي ما سأل», оцу сан лайна цо мел дехнарг ду-кх аьлла. Оццул деза ду-кх и Фатихьат, والحمد لله رب العالمين.